IBF Petar Jokanović segir er kominn til liðsins þessa vörn á síðast tímabili en hún kominn aftur Ari upp í lofti með skoti en þetta varið og finnst ekki Tandri upp í lofti með skoti en þetta varið Petar fara hérna hratt upp öllin Andri á Ari inn í hornið og Leó Snær í góðir þessari stöðu en setur boltan þarna í Petar Jokanović í marki Ari Magnús Allið þetta flottir í vörninni Andri með skoti en Petar Verda Það var annarkvort víti eða mark 6-2 Tandri upp í lofti með skoti framhjá Hér Það fara hann upp í lofti Ari Magnús fer upp í skoti Petar Jokanović Verda 6 boltar komnir hjá Petar Stjörnuminn halda boltanum Ari Magnús upp í loftið, Petar næra blaka hann í boltan og Eyjamenn vinnan. Þetta komist 7 mörgum upp, mjög svona sérstakt. Þetta gera þetta öðruvísi, Andri Már Rúnarsson með skotið, Petar Jokanović Verita eftir þetta hefur viðkomið í vörn. IBF Jóta, en þetta vel gert hjá Róberti Verita, Andri nær síðan frákastinu og tekur skotið en Petar Jokanović Verita. Petar Jokanović að verja sinn 13. Bolta hér í fyrri hálfleik fer heldur betur vel á stað með IBF en staðan í hálfleik 17-10 fyrir IBF og sóknarleikurinn hjá stöðum og byrja heldur brösulega eins og í fyrri hálfleiknum en hatta kemur skot frá Ara Magnúsi Petar Jokanović verið þetta ekki sá ég neitt gerast þarna þetta verið eitthvað sem við sáum ekki Tandri inn í hotnið, Andri Þór Helgason inn en Petar Jokanović Sverita 14 boltar Tandri á Gunnar setur hann hérna, það fer bara í gegn með skoti en Petar Jokanović Sverita